Kenapa ya sekarang lagi musim batuk pilek, terutama batuk sangat sangat sakit di tenggorokan dan suara sudah mulai berubah. Ini awalnya teman aku yang batuk dan ya sudah menular ke aku, dan mungkin nanti sisi rumah aku ini akan batuk atau pilek. Karena kalau udah satu orang di rumah itu yang batuk atau pilek, pasti dalam satu rumah itu pasti akan menular, kecuali garis bawah ya. Orang di dalam rumah itu sistem kekebalan tubuhnya super duper super duper sehat wathat. Jadi susah untuk tertularnya. Dan apa sih obat untuk batuk ini? Sungguh sakit, tapi yang alami ya.